Kerstina, palun tutvusta, milliste maitseelamustega Saaremaa oma külastajaid ahvatleb? Ma arvan, et Saaremaa on kogu aeg ahvatlenud oma külastajaid ennekõike kalaga, koduõllega ja leivaga. Kala ja koduõlu on kindlasti siiamaani need Saaremaa märgid. Aga sellised Saaremaa traditsioonilised söögid, mis on siin aastaringselt olemas? Esimestena tulevad meelde pannileib ja apurokk. Ta on selline pirukalaadne toode ja teda tegelikult tehakse kartulist ja apurokk samas on hoopis magustoit, aga nende ühine nimetaja on see, et neid mõlemaid tehakse kartulist. Aga kala on ikkagi ka see, mis käib läbi hooaja, mida pakutakse. Meil on näiteks üks kalarestoran, kellel on küll selline lühikene igapäevamenüü, aga ennekõike keskenduvad nad päeva kalasaagile. Ja see menüü tehakse iga hommik ja lähtub sellest, mida meremehed see hommik just tõid, nagu kõige värskem kala, mida üldse saab. Saaremaa saab uhkeldada sellega, et teil on siin 9% Eesti White nimekirjas olevatest restoranidest. Tõesti, 9% Eesti parimatest on Saaremaal või Muhus, mille üle me oleme väga uhked. Mul on nagu ülihea meel olla saarlane ja ma saan öelda, et ma käin kontoris tööl käies päevapraadi söömas enamasti ühes nendest Eesti parimatest ja ma maksan selle eest võib-olla 5 eurot. Kui palju see kohalik toidupakkuja kasutab ka kohalikku toorainet? Ma arvan, et nende meie söögikohtade kvaliteedi taga suuresti ongi see, et neil on lähedalt võtta väga-väga kvaliteetne ja väga mitmekülgne tooraine. Seesama kala, mida paljud Eesti piirkonnad ei saa nii värskelt kätte, kui saarlased saavad ja meil kasvatatakse ja toodetakse väga palju huvitavaid muid asju ka peale selle liha ja juurikate, mis on selline klassika, et kõik toodavad. Kasvatatakse shiitake seeni, kasvatatakse vähke, jaanalinnuliha, et selliseid eksootilisi asju, mida võib-olla teistel piirkondadel ei ole. Ja minu meelest eriti kirju ja mitmekülgne on meie jookide maastik. Kasemahla näiteks, mida Saaremaal toodetakse, hapendatakse ja pudelis müüakse. Kadakas muidugi on ju, mis saab olla veel saaremaisem kui kadakas. Kadakast tehakse juba aastaid meil siirupit ja mis on esimene jook, mis kadakaga meelde tuleb, on džinn. Tõsi ta on. Et ka seda on meil tootma hakatud mõned aastad tagasi, aga alkoholivaba džinni näiteks nüüd uuendusena tehakse. Ja kuna meie džinnitootjad leidsid, et ükski selline laiatarbe toonik nagu ei ole päris see, mis nende džinni juurde käib, siis hakkasid nad ka toonikut mõned aastad tagasi ise tootma ja neil on hästi põnev projekt, on jõulukuuse toonik. Meie jõulukuuse selline taaskasutamine on siis viidud maksimumini, et see toonikutootja korjab need okkad selle kuuse pealt ja teeb sellest kuuse toonikut. Et selliseid väga-väga põnevaid sööke ja jooke võib Saaremaalt leida. Kas Saaremaal ka midagi sellist erilist pakkuda on just toidugurmaanidele, kes siia sellepärast tulevad? Ma tean inimesi, kes tulevadki Saaremaale puhtalt söögi pärast, aga on ka üritusi toiduga seotuid, mille pärast tasub Saaremaale tulla. Saaremaa toidufestival on septembrikuus selline suurem sündmus, mille raames siis nädala jooksul toimuvad, on eri õhtusöögid väga põnevates kohtades, kus muidu süüa ei ole võimalik. Ja samal ajal on siis toimunud sügisel ka septembrikuus tänavapiknik, et see on nüüd tõesti selline asi, mis on hakanud oma elu elama ja väga usinalt kasvanud, et esimese aasta 300 piknikulisest olime me eelmise aasta jõudnud umbes 6000-ni ja seal on ka näha see sotsialiseerumise pool ja see on nii tore, et saarlased üleüldsegi on sellised võib-olla avatud ja toredad inimesed ja reeglina kedagi ju ära ei saada ja annavad oma viimase taskust ära, mis on. Võib-olla minus on kõik natuke Saaremaa verd, praegu kuulen siin. Ja seal piknikul ongi, nad on tegelikult võõrad inimesed, kes kõrvuti laudades istuvad, aga kui on maha ununud või näed, et kõrvallaual on pakud mingisuguse maitsva asja enda valikust ja selline tore sotsiaalne üritus. Paratamatult eestlastele tundub see Saaremaale reis juba sellise hinnaklassi poolest juba, et kas nädalavahetus Saaremaal või siis nädal aega kusagil Soojalmaal, et kuidagi, et see tundub nii kauge kättesaamatu juba tänaseks nagu hetkeseisuga, et kuidas see siis sina ju igal juhul ütled, et ei olegi asi nii hull, kui tundub?
Ma kindlasti ei ütle, et Saaremaa on odav sihtkoht, kuhu tulla või odav piirkond Eestis ka, kuhu reisida, aga ma arvan, et see on igat senti väärt, see kulutus. Esialgu jah, mingid asjad võivad tunduda kallid, aga samas see kvaliteet seal taga nagu on reaalselt seda hinda väärt. Et meil on päris palju asju, mille eest üldse ei pea maksma, et meil on väga palju suvel, see suvi ei tea, kuidas üritustega, nagu palju pisikesi armsaid kontserte, söögikohti, mis ei ole nii röögatult kallid, paljud atraktsioonid, mis on meiega kõige kuulsamad, on tasuta, ööpäev ringi ainult mine, et ma arvan, et Saaremaal saab väga mõistliku hinnaga puhata.